Rong jadah. Sial. Dia si Bongkar sebutannya kegombolan tempat tinggal. Mengingat si Bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, perampok, si Bongkar namanya udah kegeletak. Mengingat si Bongkar hidup di gembolan, hujan kehujanan, panas kepanasan. Mimpin anak buah 333 rong jadah, yang satu badai babi, yang 330 mati gara-gara makan keremek mencret, mati rong jadah di gombolan hidupnya. Sial. Sisa yang tiga nggak ada yang sama kah, yang satu kecil kayak kurang makan, yang satu kegedean kebanyakan makan. Dia baiknya sebelum tunggu anak buah lempar ke peran bongkar mungkin pendapat gimana aja dulu. Sedang ditolong, sedang disayang, turut sedang disayang. Kecewakan apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali lagunya. Yang katanya jadi apa maunya? Awas, awas ya, agak munduran, adik-adik, agak munduran. Adegan ini berbahaya. Tidak boleh dilakukan dengan orang tidak profesional. Lawan, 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 lawan. Adik sawer, sawer. Ya. Awas. Aku sebentar. Hati-hati. Lawan bajenteng, lawan. Bapak, Ibu, malam minggu tentunya memang tradisional usaha buka. Adit sawer sawer, adit sawer sawer. Sawer sawer. Hatur nuhun, awas. Terima kasih ucapin. Bapak mantan gae lawan-lawan. Lawan. Masih berlanjut. Awan, awan. Awas. Berdarah. Ih, serem. Udah, ya elah. Mati lagi. Sudah gua katakan jangan suka melawan dengan si ibunda. Gua sewot sama babi. Ampun, Bang. Udah. Sekarang kita tinggalin. Yang namanya uang bisa dapat. Rencana rupanya matang leher putus. Sial. Udah tinggal. Ayo. Kalau gua belum betina, 1, 2, 3 lu jangan teriak. Teriak bakal gua bacok. Jangan lu. Biarin. Gua santai gua babi cangklong, jangan. Sama tuan sana. Lu boleh satu nara sama gua tapi namanya uang. Uang gua bilang udah tadi udah gak ada saudaranya, sudah tahu. Bang Bongkar, kenapa abang tidak memikirin rakyat kita sendiri, bangsa sendiri? Anjing Belanda. Bangsat. Ampun Bang Bongkar. Bang Bongkar. Seharusnya Bang Bongkar rakyat kita sendiri, bangsa Indonesia. Kenapa abang membela kulit putih, Bang? Habis. Saya diinjak-injak sampai pecah kulit patah tulang, Bang. Pala saya sampai diketik sama Bang Bongkar tidak beri kemanusiaan sampai bocah meninggal, Bang. Pak Lurah, tolongin Pak Lurah. Jangan minta tolong Pak Lurah. Pak Lurah, tolongin saya, Pak Lurah pulang ke kebun buaya. Pegang. Bang, jangan dimatiin rumah saya, Bang. Ya ampun, Bang. Ini saya satu-satunya. Ma. Dua, dua, dua. Masya Allah. Mama Bunda. Ma, jangan tinggalin Rahmat, Pak. Rahmat Bunda, Masya Allah. Bapak minta Bapak. Bangun, Pak. Mundur. Oh. Jangan sampai gua tembak, utus lu berantakan. Mundur. Bang, Bang Bongkar. Dua. Pelornya lupa gua. Pelornya lupa. Udah kita isi dulu. Jangan gentar, Mat. Nah, udah gue isi. Ini hari bakal mampus nih anak. Mundur. Yang pertama gue lupa ngasih peluru nih, udah ada pelurunya. Gue hitung sampai 3. Nggak mau mundur. 1, 2. Kagak mempan. Ambil peluru emas. Mana ada peluru emas? Hari ini jeboknya anak ini. Tek dung, tek dung, tek dung. Lu buat tembak pelurunya meleduk. Peluru emas. Udah lu mundur, nih hari lu bakalan utus lu berantakan. 1, 2. Udah nyerah, udah nyerah. Udah nyerah. Wah, anak Lu pada duduk. kuat. Udah nyerah. Sudah gua bilang. Wayang mana wayang? Udah Bang, baik lu tobat lu jalan kepada Iya, udah. masyarakat yang benar. Saya hilaf, saya hilaf. Jangan sampai lu gua serahin sama yang berwajib. Gara-gara duit saya hilaf, Bang. Saya hilaf. Udah ntar saya minjem sama Bang Monyet aja, Bang Monyet. Kenapa lu bela orang-orang Belanda? Iya, Cing. Kita bangkut, Cing. Jangan bawa saya ke sektor, Pak. Biar dia tahu Saya akibatnya. takut kagak makan. Sedih saya. Pikiran lu makan melulu, gendut. Betapa sakitnya gua lu banting-banting sampai orang tua gua lu mampusin Udah, rendang lu. udah Bang, ayo. Hah? Ya udah. Ayo kita bawa. Kita bawa ke orang yang berwajib. Ayo.